Hewan ini adalah panda merah. Panda merah juga dikenal sebagai panda kecil, merupakan mamalia yang endemik di pegunungan Asia Tengah. Mereka memiliki bulu merah kecoklatan dengan garis hitam di sekitar mata dan telinga. Panda merah lebih kecil dibanding panda besar dan merupakan hewan nokturnal yang bagian besar aktif di malam hari. Mereka memakan bambu, buah-buahan, tunas, dan serangga. Populasinya terancam karena hilangnya habitat dan pemburuan ilegal. Upaya konservasi dilakukan untuk melindungi spesies ini dan habitatnya.